Karuyag otro, igluwas na akong ginyakan kanina ng mga hagsi, inspirasyon. Kabugat pasanon, kaguol pinsaron, kung ikaw akon kaupod, magaan kaya naton. Gugma, bisan ngani ang banwa, nag-ikatuturok, say pa daw inin gugma, nga haat dughan natuktok. Mga haglipot nga siday, di na naton gintatag ang kadarayawan, ang inspirasyon naton, kinuha naton, didahan mga nanginanabuha kinabuhi, may gugma, may hatag hing kadarayawan na naton na kalibungan, may na mga social concerns nga iba-iba pa. Hanigatag ko iyo, anaton panamilit nga awit. Sa ring paman, kirigta kita otro. Miyerkules, alas 8 nga to alas 10 ang gabi, dinin naton programa, nakamuha namon espesyal, naging tatagan hing kadarayawan, o kamuha namon inspirasyon. Ipabiling ko iyo, Primo Dublon, Samarinyo, Samarinia. Sang adlaw, napapasna ang sirum sa langit na duaw. Sulog na mapawa, nasa burak sa tunan, nalandaw na